Eesti-Läti ühisprojektis Smart E67 rajatakse Via Baltica maanteele erinevaid targa tehnoloogia lahendusi liikluse juhtimiseks ja liiklejate teavitamiseks. Projekti eesmärk on muuta liiklemine rahvusvahelisel kõrge liiklussagedusega maanteel ohutumaks ja sujuvamaks. Elektroonilised liiklusmärgid võimaldavad vastavalt teeoludele automaatselt või manuaalselt kiiruspiirangut muuta. Nii saab heade teeolude korral kiiruspiirangut tõsta ning kehvemate teeolude korral kiiruseid kiirelt alandada. Elektroonilised liiklusmärgid hoiatavad liiklejat ohtlike teeolude või ootamatult tekkinud musta jää eest. Samuti saab anda teavet teel oleva takistuse kohta nagu liiklusõnnetus või ummik. Autojuhte abistavad ka Lätis elektroonilised liiklusmärgid. Teetööde ajal on hea varakult saada infot nende toimumise kohta, et autojuht saaks soovi korral teise marsruudi valida. Selleks, et ohutult kõrvalteelt peateele pöörata, alandatakse peateel liiklejate kiirust. Autojuhti on hea hoiatada, et metsatukast välja sõites võib ootamatult tabada tugev külgtuul ning muutlike teeolude korral saab sõidukijuhtidele kiirelt infot edastada. Teekattes ja tee ääres olevad andurid saadavad info teeolude kohta liiklusjuhtimiskeskusesse. Targal teel toimuvat juhivad Tallinnas ja Riias asuvad liiklusjuhtimiskeskused, kuhu jõuab info tee seisundi kohta anduritelt, teeilmajaamadest ja teekaameratest. Uute lahenduste abil muutub ka Pärnu ümbersõidu läbimine sujuvamaks. Läti liiklusjuhtimiskeskuse spetsialistid jälgivad Tinuusi liikluskaameraid ning õnnetuse korral edastavad kiirelt info teel olevatele märkidele. Turvalist reisi targal teel!